bičhavel varekas, voda te avel vareko. Kurko bičhavel varekas o Devel? Penga tumende. Penga tumende, lebo dikhel tumaro šľahos, kameň te le Devleha. O Del peskere čhaven na mukel. O Del peskere čhaven na mukel. Lebo phenel ando Egipt, kana leskere dipos trapinas pe calo dživesa, a o Del phenela akana e Biblija, že dikhľom lengero roviben, kana rovel, a me len na mukava, me pal lende avav. A ja bičhaďa le Mojžiš pal lende, viďa len avri ande zasľubeno zem. Amari zasľubeno zem hin o ňebo, savo o Del lenge pripravinďa. A na džive thopa, tiro jilo, apaľiker le Devleske. Hoj Del, apaľikerav tuke paľe, hoj bičhaves but manušen paľe ke amende, lebo dikhes amaro jilo, savo marel penga tute, savo kamel, Devla, tuke te služinen. Dava tut, Devla, phenes kana džive pana thar, apaľikerav tuke, Devla Kristoreha Kristo, že kames ande kada fouros te keren vareso paľe, a me kamav te thoven mire vasta ando oda, kamav te pomožinen paľe, Devla, kamav te rodas, savo potelovas. Aleluja tuke, Devla. Paľe, ďakujem ti, Pane, že dnes, Pane, začínaš niečo, Pane, budovať. To, čo neodumrelo, Pane, lebo tvoje slovo nikdy neodumrie. Kaj phenel, aj zapes te pominila, le Devleskero lav večno hino. Aleluja. Ada dživo oda lav, dživel andre tu, andre dživo oda lav, oda lav nikda na šivenel. Aleluja, Devla, apaľikerav tuke paľe, že kames te budovinen paľe avri bare, a bare paľe, a bare paľe kames te keren, lebo tuke igen pro manuš záležinel. Tuke igen záležinel pre sako jekh manuš paľe. Tu da dikhes le manušeskere pády, tu dikhes leskere vstavaňa, kana ušel a kana vazdel opral vas a mangel peske tute. Devla, ande so but mange, Devla. Sa, so kerďom ando miro dživipen, ale kamav avav paš le, paš tute. Lebo paš tu hin sa, so mange chibinel ando dživipen. Paš tu džanav te arakhen, Devla, oda pokoj, o kamimen, e jednota. Aleluja tuke, Devla Kristo. Paľe, ja žehnav paľe dnes, zavitina pe kala thar le Duchos. Lebo saj keras so kavas, saj lačhe lava kule, lava vakeras. Ale te nel o Duchos ande, san zbytočne sa pes ačhia. A me džanav, že kaj so kotor na jom nejmaloši ande, hoj o Duchos te oslavinel pes. O Duchos pes te oslavinel. Aleluja. Ponuk a phuter pale tiro jilo penge o Duchos. Ma avel a mikerel o Duchos. Na thovas amen anglal. Mukas le Duchos, lebo kana nan amari buči, le kadi buči ča samas vičhimen. Aleluja. Devla, thovav tuke andro vast ada džive paľe. Paľe, použij amen paľe sar jekh nadoba paľe pre miro dživdo paňi. Použij amen ada džive paľe, hoj manas naozaj oda prebudeňje paľe. Odi jag paľe, Ježišu Kriste, savi labol večno ande tiro ňebos paľe, savo labol odi jag večno, savi nikda našči murdela andre. Paľe, zalaver amare jila ada džive. Paľe, oda phangerdo paľe prekeras spoji paľe, oda duchardo uzdravi paľe. Lebo tute andro vasta hin e zor, e moc. Aleluja. Leskero Duchos hin ande, o Del maškar amende. O Del akana maškar amende, leskero Duchos hin ande, o Del maškar amende. Aleluja. Vazde man opre, vazde man opre, a de man zor te šaj ačhav. Vazde man opre, vazde man opre, a de man zor te šaj ačhav. Aleluja. De man zor, miro Del. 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 Te vararas tut. Rodila akana maškar amende. Rodilo maškar amende leskero. Leskero Duhos jedinade. Rodil maškar amende. Rodila akana maškar amende. Leskero Duhos jedinade. Rodil maškar amende. Aleluja. Aleluja, Jezus. Džan so ker manca, phrala, phenje? Šun so me paťav. Me paťav hoj o Del ino maškar amende. A o Del tuke kerela o daplesno so tuke kamela ane tiro dživ. Phenav tuke vareso. Le Devles, leske našči rozkazinas le Devleske sar ov te kerel. Le Devleske na rozkazina amen sar o Del te kerel. Lebo ov kerel sar ov kamel. Ada džives avela o Del te kerel vareso ane tiro dživipen, ane tiro ilo. Ha oda kerela o Del so amen na merinas te kerel. A me paťav ada džives o Del kerela oda so me na merinav te kerel. Amen phenas me ekvar kala lava avke loke so o Del maškar amende. Šun. O Del akana maškar amende. Leskero Duhos jedinade. O Del maškar amende. Džanes so ker akana? Me dikh sik. Phen le Devleske akana maro tiro ilo. Lebo džanes so me paťav? O Saul, o kral David, o Saul, pre leskero dživipen sas jekh nalačho duchos. A vičhinas peske džanes kas? Le Davidu, te chvalinel. Akana chvalinas o Davidu, nalačho duchos džala zet. Amen. A džanes so kera? Me dikha ane chvala, me dikha andre olav, me dikha ane savoreste. Imar akanake, imar akana me paťav hoj skrze chvala o Del sasťarel tiro ilo. Me paťav hoj skrze chvala o Del tut podvazdel. A phenav tuke vareso, chudes pale nevi zor, oda so našaľal, oda so duriľal, oda so odgeľal, o Del tut vazdel. O Del tut del nevi zor. Leskero Duchos hin maškar amende. Tuke na kampel le Alex. Tuke na kampel nikas kada, tuke kampel le Kristus, le Ježiš. A te dochuňal le Kristus, dochuňal sa so tuke kampel. Aleluja. Džanes kaske phen karalava le Devleske, te vazdel. Phen leske karalava manca. Vazde man opre, vazde man opre, ave ma zor, te šaj ačhav avral tu. Phen leske karalava manca. Vazde man opre, vazde man opre, ave ma zor, te šaj ačhav avral tu. Aleluja! De ma zor, miro Del, de ma zor, miro Del, de ma zor, miro Del, te marav tu. De ma zor, miro Del, de ma zor, miro Del, de ma zor, miro Del, te marav tu. De ma zor, miro Del, de ma zor, miro Del, de ma zor, miro Del, te marav tu. Te lašaras tu. Te mararas tu. Slava tuke. Slava tuke, Kristo, so sal maškar amende. Tuke, Kristo, tiro Duho so paš amende. Slava tuke, Isuse, slava. Slava tuke, Isus. Bahtale te aven sa kola so na dža pro drom pro zlo. Sako džives, sako rat, sako džives, sar te džal Ov hin jekh. kamava. O Ježiš hin tiro pastieris. Ježiš hin tumaro pastieris. Aleluja. O Ježiš hin tumaro pastieris. Čačes. Ada hin ame amare tiškangere, sar phenav kaj so, a čačes. O Ježiš džanel. O Ježiš džanel kaskero hin pastieris. A Biblija phenel so o Ježiš prindžarel peskere ovečken pal o nava. Ov len džanel. So da uľahas za Del te tut na prindžarďahas. So da uľahas za Del te tut na džanďahas. So da uľahas Del so na birinďahas ňič te kerel. Phenav tuke vareso, oda so amen o manuša na birinas te kerel. A mi isto me na birinav te kerel ňič. Lebo te birinďam ačhal amen te kerel, tak pre soste me gavľav le Devles. Ale oda so amen na birinas te kerel, kerel amaro Raj Ježiš. Aleluja, šun mišta akanake. Me džanav, e miro viskišagos tuke na kampel. Tuke kampel le Devles. O, Alex, prebačin so akana phenďa, ale amen le Devles prindžaras. Som radoj prindžaren le Devles. Amen tumenge adaňi na avľam te lel, amen avľam te lel so te kerel. Te phenel tuke mek sikica buter pal oda Del. Oda Del so kerel ane amare dživipena, me džanav oda Del kerel ane tiro dživipen. Amen buter kerel ane tiro dživipen. Ade nane jekh avrestar vareko feder, aňi amen. Deneske hin ade mek bareder o Ježiš Kristus. Amen. Bašo oda kamav te del o than jekhe phraleske te phenel tumenge, šaj tumenge bešen te kamen. Šaj tumenge bešen. Kamas te del o than jekhe phraleske te phenel tumenge že ada Ježiš Kristus. Okej, uľahas mištes te pre sikica te predstavinďamas. Tak sikica phenav tumenge pal amende, možno amen prindžaren savore, možno amen prindžaren savore. Možno amen savore na prindžaren. Možno ko kala manuša so da ode peske avle te dovoľinel te kerel pale vareso. Pale avle vareso te kerel. Me na avľom ňič te kerel, o Del vareso kamel te kerel. A so kerel o Del, ňikoleske našči braňinel. Me na avľom ňič te kerel, o Del kamel te kerel vareso, ov kerela vareso. Čitke hin pre zeka, čitke nane pre zeka, o Del kerela vareso. Soske? Lebo varesave duj, trin džene maškar tumende, varesave pandž, šov džene, varesave 20 džene, varesave 30 džene prezrodinde te kamen le Devles. A te tu kames le Devles, na dara tut ňič. Na dara tut ňič. O Del džanel koles kamel. Ma daran, me dikhavas tumare videa, sledinavas tumen. So vas sledova, te me tumen sledinav, te o Del tumen na sledinela. Te me tumen sledinavas tumare bohoslužbi. A phenav tuke vareso. Savoren zaznamujimen ane kamera le Devleskiri, sa, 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 sa. Savoren zaznamujimen. O, džaka džemane. Igen man mišti šuna maškar tumende. Igen, igen, igen. Soske paruč džene na darim prindžarav, paruč džene, paruč džene ma prindžaren. Anav tumenge pozdravija andale romani kangeri derbizoe. Marek pastor, a jeden starši vas pozdravujú. Pozdravinel tumen o Zoe kangeri. Kamen tumen, rado tumen dikhen. Čema radoj, amen sam adava šaj džanen, že rado tumen dikhen. A pal ada kamav skrapali phenava, vareso vakerava, ma daran, me phenava vareso so ade keras, so ade na avľas komando tumen te prepadňinen, ma daran tumen. Na, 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 amen na sam so varesave manuša. Amen sam manuša so služina le Devleske sar sako, amen. Sar sako služinas le Devleske. O, džaka či Duho Sveto. Amen. Pačas že o Del birinel te kerel bare veci, na? Aj maškar amende phral savo kamel tumenge te phenel so e desko sar vlastno les o Del arakhľas, avke sar tut o Del arakhľas. A oj pačel o Del, skrze leste te džives vakerela ano buter dživipena. Rado, poď, brače môj. Maďarsky. Slovensky, oni slovensky, no, dáme potlesk. Bratia a sestry, buďte požehnaní v mene Ježiš. Sa ospravedlňujem za rómsky jazyk, rómsky jazyk neviem, budem slovensky hovoriť. Ako som prišiel k Kristovi? Tak jedného dňa Kristus otvoril moje srdce, hej, a on si ma hľadal sám, lebo ja som Krista v živote nehľadal. V živote nie. Ja som žil život Jak každý jeden ho zveze. A ďakujem Pánovi naozaj, že on ma našiel, lebo Pán používal ľudí, bratrov a sestry, skrze koho bude rozprávať. A ďakujem ešte raz bratrovi Alexovi, bratrovi Viktorovi doma, pastorov s Naďkou, že on a Alex ma priniesli k Bohu. Ďakujem ešte raz, Alex. Jak som vo svete žil, znáte, jak to je, žijem vo svete, čo mi ďábol dáva, to berem. Peniaze, podvody, smilstva, cudzoložstvo a veľa vecí, veľa vecí, veľa vecí. Niekedy to, keď hovorím, tak ťažko mi, lebo nechcem pozerať dozadu. Keď pozerám, ide mi do plaču. Ako som žil špinavo, ako som Boha ranil s tým, čo robím. Lebo ja som Boží chrám. Vy ste Boží chrám. Ale ďakujem Pánovi, že on ma našiel. Mám manželku, ktorá chodila do zboru, a som hovoril: „Na čo tam chodíš? Tak oni kradnú, veď bere desiatky.“ A ja každý vo svete hovorím. Takže viem jednu vec teraz, že nie každý pastor, nie každý zbor je taký istý. Sú ľudia, ktorí boli pohoršení do jedného z pastorov. Sú ľudia, ktorí robili špinavé veci. Ľudia boli pohoršení. A ďakujem za brata Alexa, Mareka pastora, Bartoša, že oni nám môžu slúžiť a skrze nich Boh pracuje a hovorí nám slovo. Ako som povedal, mal som manželku, mám manželku, nemal som, mám manželku, ďakujem Pánovi za moju manželku, že on mi ju dal do cesty. Ďakujem za moje krásne deti. Ona chodila do zboru, som si nevážil, že mám tam ženu a ona chce hovoriť skrze Svätého Ducha ku mne, aby ma priniesla tam, kde ona je. Som sa ňu kričal, hovoril škaredé veci. Keď pozerám, Zuza, milujem ťa, aj teba, deti. A chýbaš mi. A som si nevážil to, čo mám doma. Medzi sebou som mal doma. Prečo? Vo svete som tak čo? Starý život. Peniaze, smilstva, podvody a tak ďalej, tak ďalej. Že verím, že niekto sa za mňa modlil. Verím, hej, verím. Takže vidíš, tak to bolo, že neprijal som to od mojej ženy, ale som to prijal od neho, od Alexa, od Viktora. A robil som na jednej robote, JCB sa to volá. A Boh mi dal do cesty Viktora. A on mi hovoril o Bohu veľa vecí. Takže čo bolo u mňa dobré, že som mal otázky veľa. Aký je Boh? Čo Boh pre mňa zrobil? Ako? Čo? A kto má otázky, je to dobré, lebo ide na dobrú cestu. Vypytuje sa. Až nakoniec tak to prišlo, že Boh ku mne prehovoril skrze Viktora, brata. A ďakujem mu za to, že naozaj Boh si ma našiel a Boh ma teraz volá do služby. Teraz budeš ty pre mňa slúžiť. A ďakujem Pánovi. Ďakujem Pánovi za to. Amen, aleluja. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Chvála Pánovi, chvála Pánovi. Aleluja. Ako mi Viktor hovoril o Bohu veľa vecí, veľa vecí, môj život sa zmenil. Sa zmenil. Zabudol som ten svoj starý život. Bol som špatný človek. Veľmi špatný človek. Toľko bolo, že som sa s mojou ženou nezochábal. Nechal by som deti, manželku. Ale Pán Boh otvoril mi oči a mi zjavil to, čo On chce. Je to na Boha, kedy On ti zjaví, čo On chce. Ja to nemám v moci. A ďakujem Pánovi naozaj za to, že On ma zachránil a z tohto sveta ma zobral k sebe. Dal mi tú správnu cestu, dal mi ten správny čas, kedy sa mám otočiť od tohto sveta. Tento svet ti nedáva nič dobré. Len to, čo chce dávať, to ti dáva ďábol. Peniaze sú potrebné do života, ale aby nám neboli Bohom. Smilstva, automaty, gamblerstvo, rulety a iné veci, iné veci, ktoré človek robí vo svete. A ďakujem Pánovi naozaj za to, že On ma vyťahol z tejto tmy a dal ma do svojho svetla. Aleluja. Ďakujem. Amen, aleluja. Sláva tuke, Kriste, aleluja. O Del kerel oda, so amen avrinas te kerel, amen. Kamav tut te phenav vareso. Boh te nájde. but arakhela. Kaj te kaj avea, či ano ňemciko, či ano anglicko, kaj te kaj avea, o Del tut arakhela. On ťa nájde. Džanes soske? Te tu rodes le Devles za tiro lokano, o Del tut arakhela. Avke sar kale phral, nane buči, dikhas pes. Ale o Del bičhaďa varekas, a skrze oda priminďa le Devles. Phenav tuke vareso, tu sal vyslanec Boží. Tu kaj keres buči, tu kaj thoves tire vasta, tu kaj sal, pašal tute o manuša kamen te šunel o lav le Devleskero. O Del thoďa vareso ano tute dživipen. Ma aker tutar, tu na sal nič, tu nič na džanes. Ča jekh lav, jekh lav te phene, o Del tut zurales kamel. Phene, o Del tut kamel. Bari buči. Phenav tumenge thojme sklica jekh svedectvo. Jekh Rom andaro derbi o Čechos. V tej dobe bikinavas motoris. Sas man ese duj motora, bikinavas, bo bari poiska, džanes sar ano anglicko. Te na zvladňinavas. Avľa pal mande o Rom te cimel o motoris. A me leske bikinav o motoris, a o Rom na džanav so, man sledinel. So? Džanes, na? O Rom man sledinel, dikhelas pre mande, me na džanav so dikhel pre mande. A zrazu phenav leske, cines o motoris kada, kada, phenel, išteno, dikhav, phenel. Ale šuž so leske phenďom pro konec. O Del tut igen kamel, me požehňinav tut. O Rom ačhilas razime, vareso leha kerďas pes. Geľa khere, ale Romes bare problemi sas ano familija. Bare problemi. E čhaj leskeri sas igen poviazime, namište, na lačhe veci ode peske las. E romňi leskeri sas ajsi nasvali, phenelas, oj na phenelas nič te kerel. So pes kerel? Oda Rom, šuž so kerďa oda Rom. O Romeske avľa za, no, a oda lav so leske me phenďom, no me, o Del skrze tute kamel te vakerel ke o manuša. Amen. Oda lav so ča jekh lav leske phenďom, o Del tut kamel, džanes so, avľa leske ano ilo. Avľa leske ano ilo oda lav. A ta dživeste tu phenes varekaske ča jekh lav, na mušes te avel biskupos, na mušes te avel sar o Alex, na mušes te avel sar baro manuš. Andre tute dživel o Del. Tu sal čhavo a čhaj le Devleskeri. Sako ko uľiľa le Devlestar, ine o čhave le Devleskere. Tu na mušines, na džanav so te kerel tutar. Tu sal o čhavo le Devleskero. Ale čak ma av ciknoro čhavoro, ale kamel tuke te baros. Lebo ciknore našti ľidžan le baren. No čak kaj o čhavo ciknore, no čak nas lenge ľidža amen. Na del pes. Mušinel te podbarel oda čhavo. Avke les mukes, no dža, mro čho, a me kapi tut o ilo mukal. So kerel, kaj džal, savoro trapinel tut. Na mukľa les. A šun akana oda Rom, sar oda lav leske phenďom. Džanes so phenďas, me kamav ole dženes. Me rodav aver kole čas, me razdelal, lebo man i problema ano familija. Šun so pes ačhel. V tej dobe sar geľom presne ano anglicko, sar sovas ode. A o Marek, o pastor, phenel: Alex, av amenca, džas ke jekh familija, džas ke jekh familija, vareso ode hin, vareso ode keren. Phende fetičina, bo so, džanes, na. Okej, phenas, džas, džas. Me na džanel kaj džav. Me na džanel ke savi familija džav. Ke oda Rom. Oda Rom na džanel me ode džav. Ov na džanelas. Avľa ode jekh romňi amenca, no on džan andre, ča šun. A me geľom posledno andre, dikhov. Vazdňa o vasta: Čhaje, phenďom tuke, ade ino. Oda ov, čhaje, ma lese tuke vakeravas. Oda ov, oda ov. Phenav, oda so leste, na? Phenel, oda ov so les rodavas, ov mange phenďa koda lav. Domagoj, o lava save vakeres le Devleske ano tiro dživipen, me zachodel le manušen. Geľam andre oda kher, sar lenge chudňam te služinel, oslobodzime sas savore džene. Priminde le Ježiš, dine peskero dživipen le Kristoske. Phenav tumenge me jekh svedectvo. Skončinďam evanjelizacija, ano pre bohoslužba kerďam evanjelizacija varesar, a ajsi evanjelizacija zborovo. Avle paru manuša, paru na avle, avle džene. Sar chal na romanes. Na mušav te vakerel slovenski. No, paľikera. Šunen kada. Akana e romňi miri phenel, imar vaj 11:30, ano anglicko vaj 12:30. Akana, imar me Unavimes somas, bo calo džives somas upre, keras e bučle, keras evangelizaciji, kopa, a unavimes somas, na kamelas pes mange ňič. A rovňa, more, av ča džas, av džas avri, džas te cinel vareso. Phenav, ke 11:30, džas te cinel vareso, abo so 12:30, av džas te cinel. Oj na džanelas korkori, oj na džanelas korkori, oj so vlastne džal te kerel. Šun mište, šun mište. Varekana tut avka o Del vičinel, a tu na džanes oj tut o Del vičini. Tu na džanes oj presos. Na, akana, phenav lake, a me ano cerkvake imar somas, džal sičem man tele, phenav, džal mange te sevel, na. Sičaven, sičaven, phenav lake, mušter, kaj džas? Geľam pro Normanton, dikhas dura, pal e sela dikhas zarimene sklepa. 12:30. Jekh varesneno paš mande jekh rom. Jekh čhavo. Sas mando avke vareso. 650 čhida. Me paša leste, ča džanes so kerďam? Obgeľom les. Na džanavas, 12:30 račita, phenav, so džanes, obgeľom les, a ov rom visaľol: Užar ča. Užar ča, phrala, abo Roma, užar ča. Oda tu koder na so kode so vakeren pal o Del, oda tu, na. 12:30 rači. Kaľipen, sprindžarel le služobňike. Kaľipen, služobňike na cerkvake sprindžarel. Akana phenav, oda amen služinas, na, služinas le Devleske, oda amen sar. Hej, ma na birinav, phenav. Me ma kamav te murdarav, nane man dživipen. E romňi o čhave man omukľas pro ulica avri so av, kada, kada, nane man dživipen, na del pes mange te dživel. Džanes so phenav tuke, no Devla, tu man iľa, la romňa iľa la ma, oj te džav, oj te presne kale dženeste arakhav, avke presne. Iľa amen oda 12:30 avri andral o kher, a oj kada rom pes amenge te zverinel, dikhelas sar amenge vakelas peskero dživipen, sar dikhes o griši, avke džalas pal leskero muj. A me la romňa ča ačhas duj džene, rovas lea e khetane. 12:30 rači rovas lea e khetane avri. Tu džanes save o Del tuke thovel manušen andro drom? Sar e Samaritanka, so predžalas baro pharipen, so predžalas bari dukh. Tu džanes kas tuke o Del thovel andro drom? Či džanes so? Na mušis te ovel baro manuš. Stačil te phene andro drom. Amen. O Del dikhlja. Chudňa pes lea te molinel, chudňa leske te vakerel evanjelium. Pro leskero muj dikhlalas radišapos. Dikhlalas leskero muj pes meniľas. Soske kada phenav? Lebo oda so o Del brinel te kerel andre amare dživipena, o Del brinel te kerel thane tiro dživipen. Me na lem tuke te vakerel pal aver Del, kas tumen na prindžara. Me lem te vakerel pal Del, kas tumen prindžara. Kas tumen džanen. O, aleluja. Šaj chudas kaj avri ano. Te kames šaj bešes, tuke nane problem. Te kames šaj ačhes, ker sar kames, slobodno. Ale primin o lava. Šun o lava, šun so kerďa o Kristus. Aleluja, Jezus. Kaj me geľomas, so me geľomas, te avľalas tu, tu avľal, Ježiš, te merel vaš mange, tu muľas, hoj me te dživav. Šun. Kaj me geľomas, te avľalas tu. A so me kerďomas, te avľalas tu. Tu avľal, Ježiš, te merel vaš mange, tu muľas, hoj me te dživav. Na džanav, Devla, so tuke te phenav. telo vareso. Me tuke na avľom telo ňič. Me č' amaro na avľom kova te poďeľinel odaso, so tu džan amaro, jo. Ňič amaro nane, ňič, ňič nane amaro. Ňič nane tiro aňi miro. Sa hi le Kristoskero, sa hi leskero. Ave Uvedomi tuke tu, so uľalas, kaj geľalas te na avľas o Ježiš ande tiro dživipe. So uľalas čačes te na avľas o Del ande tiro ilo. Kaj geľalas te na avľas amaro Raj ande amaro dživipe. So tu uľahas te na avľas o Kristo andre amende. So uľahas te na muľas o Ježiš pro Kristus. So vlastne tu uľahas. Ale phenav tuke so, phenav tuke. O Kristo dokoňinďa savoro pro Kristus. O Kristo kerďa savoro vaš tuke, tu na mušines ňič te kerel. Ča te odkerel tiro ilo te phenel leske, so man, Devla. Vazde man mek jekhvar, de man me vizo. Devla, me na birinav, de man me vizo. Phen leske, Devla, me na birinav, de man me vizo. Odkerel, mukel, perel, dukhado som. Vazde man upre tiro Del. Amen, phenas mek jekhvar te halava. Vazdas, Devla, tiro nav upre, Pane, aleluja. So me kerďomas te na avľalas. Akana na džanes ani te vyjadrinel le Devleske. Akana na džanes ani te vyjadrinel sar leske ames le Devles. Akana ani na džanes te phenel sar le zuraleske ames. Akana tiro vnutro rovel, akana tiro vnutro khabro zurales. Na džanes te phenel. Tak phen leske kana chvala akana. Phen leske na džanav. Phen leske. Ducho le Devleskero. Duch Boží. Ducho le Devleskero. Ducho le Devleskero. Tu dikhes kala duši so hin pre kada than. Devla, mat len ano kamiben. Devla, spoj len ano kamiben, Devla. Oda so hin zranime, oda so hin dukhado, me sasťol akanake. Oda so nane o muklo, me avav akana ano rat le Ježišoskero. Me phandav do jekh nalačho duchos neodpusťeňa. Me phandav do jekh nalačho duchos rozbroje. Me phandav do jekh nalačhi zor upral tumende. Me avol uvoľňimen upral tumende e zor le Devleskeri. E zor le Duchoskeri. Devla, kaja bohoslužba tano prekal lende, Devla. Ako rosa z Hermona. Aleluja. Devla, kaja rosa Hermona me avol akanake. Aleluja. Me avol pre tvoje gilo. Aleluja, Jezus. akana, mire phrales. Slava, slava amare Devleske. Slava amare Devleske. No? Vareso kondurina, ale miri misel vareso. Okej, nane problem. Nane problem, phrala. Super, super. Hina amaro phral o Marijan. Kamel te phen duj trin lava, dikha ked si phen, me vakerel sar na mušľa me te vakerel. Amaro phral Marijan, kamel te podelel tumenca. Amen, Marijan, a phral miro, he? Amen, amen. Pajkerav nazaj le Devleske, a igen rado som, kana pal kajci berša sar pe berširas dikhes pale le phralen. A naozaj oj mište dživen, šťastná hine, a jekh so hin, so ma pozbudžinel, že na bisterďan pro Del, oj kampel, a kampel le Devles, furt tumare dživen, jekh na džanav sar mište te dživas, ale le Devles na kamas te mukel. Amen o hromaduno narodo sam igen ajse andro jile, kana naozaj le Devles igen, igen, igen kamas amen. A o Del andre amende vaš so zašťipinďa, so nane možno pre calo sveto zaj so kamiben sar le Romen hin. Amen amare čhaven na čhivaha čhavka. Kaj the prothal mek, ma te mere kampel, a mro čha paš ma furt dač kade tut chuda. Pajkerav le Devleske naozaj, že sar avem pre kada than, oj tumen te dikhen pal kajci berš. Pajkerav le Devleske, oj diňa pes mange te sprindžarel. Lebo me les na rodavas určite. Mange o Del chibinlas čako, sar sas problemi, sar sas pharipen. Sar kana o manuš peske phenel ma, na džanav kaj te džan, Devla, av. A pajkerav naozaj, kana avľa miro phral, o Marek, savo začinďo da, savo anďo da lav le Devlestar, a toďa andre miro jilo. A paš avľa o Alex, o všadze o Alex hino. Ďaka Bohu, naozaj vaš kajse manuša, savo Alex, save hoč na kamavas, hoč na kamavas, ima džavas zeda orandal o kher, ov presňa koravlas. Ale da dživen, ďaka Bohu, vtedy možno dikhavas oda aj so, nechcel furt man otravine. A da dživen sar phenav, že ďaka Bohu za takého služebníka, kana avel otravine mek, lebo varekar oda manuš potrebinel. Potrebinel, oj ma avel aj so te ćerav oda manuš. Sar oda cikno čhavoro, kana, no, te kana ke me mire čhaj, ača de, ača de, ača de, a nervende phenea, le, ača de pokoj. Da, kada upirla, ača le, ača le, ača le. Ale da dživen, ďakujem, naozaj. Pajkerav le Devleske, že hin maškar amende ajse manuša, save hin ajse. So kamen pal mande te phenen. Džanen man ade savore. Ďaka Bohu, dživav ma 7 berš le Devleha, a avel časi, save o manuš rozduminel dos, dos maleha. So pes zmeňinel. Furt avel oda pharipen, furt avel o problemos, furt avel o ťažkosti ando dživipen. Ale jekh mange uvedominav. Sar adi chvala džalas, kaj ke jumas. Nigde na phenav, že, ale na bisteras pre oda purano dživipen, so dživahas. Na bisteras pre oda, katar amaro Del cildňa avri. Katar avri avľa vlastne. Save džungipena kerahas. Save sas amaro charakter džungalo. A kaj sas džungalo charakter, o Del birinďa da dživen te prekerel, da dživa te novľamas. O Del birinďa amen savoren pale te reforminen andrunestar, a naozaj hin amenca dos so te keren. Me te pal mande hin dos so manca te kampel te keren, ke cikne čhavoreha, ke ci nervi chas, me di varekar les anes. Na džanav sar sa. Možno jekh avrestar kamen te feder, možno godžaveder, možno opreder, možno teleder. Ale phenav furt avas ajse, save sa. O Del amen dikhel sar kole cikne čhavores. Na dikhel andral amende butes o barvaľipen, na dikhel e govďi, na dikhel o správanie te hino samo šukar hino, na dikhel samo jilo. O Del dikhel či amaro jilo. Možno phenea, me som feder kandidatos, phenel o Del. Me som feder, me džanav feder te vakeren, soske me na kazinav, soske me na vakerav. A jekh tumenge phenav, si ando ňebos o aňjeli anglal o Del penge zakeren o jakha. O aňjeli, so hine leha 24 hodin anglal le Devleskeri slava, zakeren peske o jakha andre le kridlenca. Te on zakeren o jakha, so amen sar? Ako sal hodneder, sal feder. Avas pokorna. Jekh e pokora amen birinel te zmeňinel. A jekh e pokora dikhel o Del kana pokorines tut anglal o Del, anglal o phral, anglal e phen. Na som feder sar tu. Na som feder sar tu. Som či obyčajno manuš, savo zli hinel, savo kerel chibi, ale o Del kamel man. A paťav sakone jekhes. Avas rovna ke amende. Jekh akha aver. Kamas amen. Sikavas o kamibe jekh avreske. Hoj amen kamas, záležinel mange kana tu has aj vakerav. Kana tu has aj vakerav. Sar da mište kana avľom ade, a sako: Marijan, Marijan, avel. E buri da maškar amende le sas ruž. Jekh da nikaske nič na kerďa. Ale te markaske ubližinďa, so kereha, te kana avľom me ade, dikh so kereha. Aka hino da na, ladža sar kana ke udasťa, o strenan pal ando poriadok. Ale sar manušeha furt sal ando lačhibe, na leske dinďa tu. Tu koda manuš radišagoha, džas kudes. Radišagoha. Tak oda radišagos mi andral amende furt le Devleskero. Te na avel andral amende amaro, lebo amare charaktereha na džaha nikaj. Ale mal andral amende le Kristoskero charakter. Amen, požehňimen savore. Okej, super. Ďaka Pánovi. Kamen te džal ano lav, džas ano Božie slovo. A vlastne už sme sa tam dostali, lebo džanes, kana tu tode dochodes, sar manges zoroval le Ježišoskero. A Biblia phenel, skrze krv Kristovu prichádzame do svätyne svätých. Prichádzame tam. A pal ada, pal e kazňa tumenge phena, so da o Alex ade avľa te kerel. Me ade nič na avľom te kerel. Na. Ade ma kerel o Del vareso. Na, na, na. Me ade na avľom nič te kerel. Ade o Del kerel vareso. A ode kaj o Del kerel vareso, ode hin te o čhave le Devleskere. Nane čačo? Te vareko birinel varekaske te pomožinel. Soske te na? Soske te na? Určite na elo da, sar vareko peske godona na elo, te misal pastor, na. Ale pale oda vakerava, pale kazňa, lebo na kamav skleca, džanes, angle kazňa, ke te phenel ke si lačhe lava, šukar lava, radšej phenav ke pale kazňa, si šukar lava, sar angle kazňa. Okej? Lebo me džanav, phralale, phenjale. Tumen ano ňebos na ela, hoj tu sal ko jakha angeni, tu sal ko laskero, tu sal ko leskero, tu sal le babakero, tu sal le papuskero. Ode na ela ano ňebos oda. Ani nazvi, nisavi khangeri te dživdes na zachraňinela. Lebo pro Kristus na muľa khangeri. Pro Kristus muľa o čhavo le Devleskero. Amen. Ježiš Kristus. Možno te dživdes šaj patrines, na džanav kaj. A na mušines te avel tu konca ni te alan zachraňime. Okej? Šaj aven manca? Mangľomas tumen, na kerav oda, so andral amare khangeri keravas. Phan tiri jakha, a molim tut tu korkoro vaš tuke. Možno te dživdes šunea lava ane tiro dživipen, možno šunea lava. Lebo phenav tuke, amen vakeras ane khangeri. A vakeras ane khangeri. Takže určite hin man maškar tumende sloboda te kazinel, so? Ale šun, so phenava tuke, či kames, či na, me tavke vakerava. Či kela pre zeka, či na kela pre zeka, me tavke vakerava. A pale pal e bohoslužba šaj ma les amen ča duj džene a vakerava peske. Nane problem. He? Poďte, pomodlime sa. Devla, mangav tut, miro Del, miro Raj, ada džives Sentno Ducho. Duchu Svätý, ktorý si na tomto mieste, poznáš každé hĺbky, poznáš každé srdce na tomto mieste. A ja to nevládzem urobiť, čo ty to dokážeš. Duchu Svätý, pozdvihuj práve teraz toho, ktorý je dole. Podvazdel, Devla, olen, koj hine džitele, Devla. De len zor te podvazdel, Pane, de len zor a sikav lenge. Amen. Tumen vôbec na mukhel, miro Del, miro Raj. Amen. Duchu Svätý, de len nevi zor, nevi jag. Duchu Svätý, podvazde oda dživipen, savo imar hin andre lende. Podvazde oda dživipen, savo imar tuto džal andre lende, miro Del, miro Raj. Miro Del, tu sal oda, so džanes savoro andre amende. Nič ada džives na anďom vareso te vakerel aver. Nič ada džives na anďom varesave bare veci. Lebo tu sal Del, savo džanes mekfeder savoro. Miro Del, miro Raj, ada džives me phadžol savoro, so hin musardo. Savoro, so hin musardo, me prikerol pes. A savoro, so hin phagerdo, me sasťol andre ando anav le Kristoskero. Sako nalačhipen, sako vareso, so kamel te rozmarel, ando anav le Kristoskero me džal hed adarik. Mene Ježiša Krista. Savore neodpustenie, savore dukh, savore ohovarania, savore veci ando anav le Kristoskero me phadžol ando anav Ježiš Kristus. To je picha, to je povyšenosť. Savoro, so nane tutar, me phadžol ando anav le Kristoskero. Mene Ježiša Krista. Ando anav le Kristoskero. Chuden les, chuden les. Chuden les, ma muki les baš. Lebo me na džanav te ačhel. Super. A jekh khangeri phenel, o phral, o pheňa, phenen. Amen. A šun, akana ma či phenes, Alex, sar imar, imar sar khangeri? A so tu na avľa pre odo, kaja budova, alebo kaj amen so super na kerel khangeri? Tu avľa pre oda, že Biblia phenel, kaj duj-trin džene, ode som me. Takže ada džives kames te ovel khangeri te imar, ked si khangera hin. So kames te ovel te imar hin? So? Chválil. Božie slovo hovorí, tam, kde sú dvaja alebo traja, ja som medzi nimi. A e khangeri džanes koj hin? Tu the me. O Del avľa andre tute. O Del bešel andre tute. O, napadňilo man jekh príbeh akanake. A Duch Svätý je medzi nami, šun mište. O Ježiš sar avľa ano Jeruzalem, so kerďa? So kerďa? Sar avľa ano Jeruzalem, so kerďa? So ode dikhľas, so ode sas? Phenel e Biblia, sas les so bičhocis, na, peske so bičhocis. O, džanel pre kaste peske te kerel bičhos. A so dreder sas ode, so dreder sas ode? So kerďa, Rado? Prevracal stoly. A potom všetko to, čo tam bolo, savoro phagerlas, rozčinkerlas. So phenďa dreder? Ma keren. So ma keren? Le Devleskere kherestar, le Devleskere kherestar so? Tržnica, pľacos. Ma ker le Devleskere kherestar tržnica, pľacos. A me pačav, že ada džives Ježiš maškar amende hino. Te phagerel savoro tiro dživipen, te čhivel avri. He, a te phenes kake: Miro kher me avol kher modlitbakero. Miro kher me avol kher modlitbakero. Môj dom. O Jozua phenel šukares: He, ja a môj dom. Ale šun, so phenel dreder. Lebo v tej dobe sas so? Sas ode but modli a tak ďalej, o Jozua phenel kake: No tumen tumenge služinen tumare modlenge, služinen tumenge tumare devlenge, so tumen lenge služinen, ale me. Mušines te phenav pal tute avke. Me ade šaj avav the sako džives tuke te služinel, ale the tu, tu na rozhodňineha. Je to všetko nadarmo. Šunďal? Šun, so phenďa: Ale me the miro kher služinava le Devleske. Amen. Ada mušines te phenel korkoro. Ada džives Duch Svätý phenel, ada phen ka: Me the miro kher. Me the miro kher služinava le Devleske. Či tuke hin pre zeka, či tuke nane pre zeka. Sar tuke ela, me na džanav, či peske pačel, ale me the miro kher služinava le Devleske. Amen. že ko adareň na kamel te služinel le Devleske. Ko na kamel adžives te kerel vareso prekal Devleskere buči. Ale kamav tuke te phenav vareso, ma na kera oda, so ov kerďa. Ma na kera oda, so ov kerďa. Ale o Ježiš, o, Alex, užar, užar, užar. O Ježiš so phenďa, ker mek bareder veci. O, ta save še keres bareder veci? Ta da jedine, hoj te vakerel o evanjelium le Devleske a človek sa znovu zrodí. Dostane sa do Božieho kráľovstva. Abo bare veci, o mule, o všetko, kore dikhena. A ta hino o lašariben, so phenďa Ježiš, ale ja tumen ma lašaren so dokazinen te kerel. Lašaren tumen aleha, hoj tumare nava hin pisimena ande kniha života. Okej. Phen jekh avreske, šunďal? Šunďal kala lava? A de pozor. Okej, kaj inomas? Kaj tinomas? Okej. Asi me lava kada, kake, a použinav kake. Ďakujem ti, Pane, ďakujem ti, Duchu Svätý, že si medzi nami. Či sparsu sa adžives kamav te vakerel? Me paťav jekh vec, že o Del šoha na mukel nikas. Te tu muklel pro drom le Devleskero, o Del šoha na mukel nikas. Džanas, phenel e Biblija, te o dad e daj tut mukela, o Del tut šoha na mukela. Šoha, šoha. Aj napriek tomu, že si veľmi dole a phenes tuke ande tiri mysel, mange ma nane pomoc. Me som imar igen zurales ando svetos. Me kerav imar igen zurales, ale tu sar Biblija phenel, ten, kto okúsil z Boha, oda, ko koštuľinďa le Devlestar, ov imar či avke na mukela. Ov imar či avke na džala palal. Lebo oda manuš peske uvedominel, te džala palal, džala ano svetos, džala ano vasta le bengeske. Imar tut drom nane palal, tut hin drom či phur anglal. Te kames te džal palal, pale, tak prorokos na mušinav te avel. Na mušinav tuke te prorokinel, so bez to ačhela, ale či avke tuke šaj phenav. O beng tut zničinela, zničinela tiri familija. A či so tuke ponuknela, ne tuke kada piben, ča pi tuke, ked si tu birines, nič peske na ačhela. Pal ada avel droga, pal ada avel feti, pal ada avel savoro. O, barvaľipen sa manin. Proste mange, proste mange. Te kale Romen so, proste mange, te manin sa. Šaj avel tut sa. Sa tut šaj avel. Te tut nane o Kristus, nane tut nič. Palal ma dik imar. Ma dik palal, o Kristus phenďa, zabudav na to, čo je za mnou, ale vyzieram sa na to, čo je predo mnou. Dik imar, dik imar či o lačhe veci. Dik imar, o Ježiš tut užarel. Dik imar, o nebo užarel tut, o Kristus tut užarel. Dik imar o veci anglal tute. Ale tu ča peske mište phenel, bo tu ade na sal, tu ame na dikhes, tu ame na prindžares. Me ade na som, me tut na dikhav, me tut na prindžarav. Ale o Del tut džanel. Me džav het, ale o Del ade ačhel. Uvedomin tuke, že tu džives le Devleha. Avke adžives miri kazňa, abo miri tema isi hin: Podvazde le manušes mek jekhvar. Podvazde les mek jekhvar. A džanes ko vazdel le manušes? Na o Alex. O Del, o Ducho le Devleskero. O Del, o Ducho le Devleskero. So kamav adžives te phenel, phrala, phenje? Možno adžives vareso pes to vakerela, ja tomu verím, a ja to chcem, aby si to prežil. Nové, sar te phenďomas, nadobni novú silu, nadýchni tut mek jekhvar andro duchos. Imar igen telesalas, imar na birineas, imar dos kada pre kada vakerel, kada feder, koda na lačho, koda na lačho. Den smirom savore džene, muk len andro pokoj le Devleskero. Či lačho, ko na lačho, aňi jekh amendar na sas lačhi. Sikav mange manušes, ko hin mek feder. O Kristus phenel, le Ježišoske phenďa, sar leske phenďa, dobrý, phenel Ježiš, prečo ma nazývaš dobrým? O Ježiš na sas lačho. Ale phenďa Ježiš, prečo ma nazývaš dobrým? Veď niko nane lačho. Sar manuš, niko nane lačho. Savore sam keras chibi, savore keras nalačhipena, savore keras, ale o Kristus, o Ježiš tut vičinel pale, a oda, so keres nalačhipen, mišto keres na mište varekana, mišto peres, to nie je problém, ale hin vareko, ko tut vazdel a del tut nevi zor, hin vareko, so tut užarel, o rat le Kristoskero. Mušťi me jekhvar pale andro duchos a predichaj. A phenav le Devleske: Devle, mange kamel tut. Mange kamel tut. Mange, Devla, kamel. Ale sar amenge phenes, sar te pes amen na modľinďamas, abo na mangľamas le Devles. Me tut na dikhav, so tu keres. Ale o Del tut dikhel, so keres. Abo mange šaj phenes kake, da tu džanes miro džipen, savo me požehňimen manuš. Strom poznaš po ovoci. Strom poznaš po ovoci. Ko kamel te džives jekh nevi zor le Devlestar? Na ča pre jekh džives. Na ča ada džives. Na ča tajsa. Amenge na kamel le Devles ča pre ada džives. Tuke kamel le Devles pre sako džives. A phenav tuke vareso. Sar tu avea požehňimen, iman kleja prekal tute, o sar te aves požehňimen. Ko kamel te avel požehňimen? Ko kamel? Ma pre teba kľuč. Čačes, iman prekal tu baro riešenie. Varekana mušes te džal baro školi, hoj te chaľos ada, ale iman prekal tute kleja. Trin veci iman prekal tute, hoj te aves sar zurales požehňimen. Kames te džanel? Žemno veca. Te sal čhavo, čhaj le Devleske. Ulil andral o duchos. Vaker le Devlea. Amen. Vaker le Devlea. Arakh tu le komorka. Soske na baros? Soske sal vucitno ro krsteno čis? Soske tut razdva chal o svetos? Soske razdva peres? Na vakeres le Dadea andral o ňebos. So da za čhavo Devleskero sal, te tu na vakeres le Dadea? So da za dad, na dukhal le dades o ilo sar o čhavo leskero lea na vakerel? Kaj te sar tut meskedinea le čhav, sar phenel meskedinea, sar phenel? Hadinea, abo sar phenel? Vareko phenel chala, abo sar, he? Prebačinen, ale služinav buter manušenge, tak trival mušinav te phenel jekh lav varekana. Andro buter vyznami. Dukhala tut o ilo te tu o čhavo tua na vakerel, abo e čhaj, dukhala tut oda? Yes? Užares kana tuke vičinel a phenel tuke dado, abo tu leske te prebačin mange mro čhavo, abo dado, kamav tut, dado, odmuk mange, amen, amen, amen. Amen. A maro Dad ano ňebos tut užarel. Užarel tut, kana tut lea arakhea. Ale sar man lea te arakhav, nane man, kerav buči, kerav koda, kerav koda, 24 hours, 24 hodžin som busy, Alex, na del pes. Šun so phenďa o Ježiš, aspoň jekh gora manca aven. Učeňikenge phenďa, aspoň jekh gorica. Ale užar, pale phenav tuke o tajomstvo, o tajomstvo tuke phenav, kada baro tajomstvo. Kada baro tajomstvo, šun savo baro tajomstvo. O Del tua thel andre buči. O Del tua thel andre buči. Te paš tiri kuchyňa sar te aves, o Del tua hino všadzi kaj džas. Všadzi. Joj, užaraš ka, Devla, na arakhľal man tua ane komorka. So uvedomil tuke, že o Del hino tua všadzi. Že o Del bešel andre tute. A me som čhave le Devleskere. Soske na baros, soske tiro džipen nane požehňimen, soske na anes ovocie, na arakhes tut le Devlea. A oda ko pes arakhel le Devlea, šun mišta kanake, šun, šun. Ov le phrales, la phenďa kamela bez hranic. Na dikhela pe les tu, save balales hin, save mules hin, ale kamela les. Na džanav či man na chaľan. Soske? Šun mišta. Andral o ňebos, kana tu tut modľines, avke sar le Ježišoske sas bičhade aňjeli, les te den zor. Avke o Del bičhavel zor prekal tute. A kana sal ane oja komorka. A džanes so? Buter džas ane komorka, na vakeres pal tute, ale pal aver džene. Devla, dikhľal koles, dikhľal kola so kamel te kerel. Devla, dikhľal, dikhľal, dikhľal. So vičinines tu le Devleske, či o Del dikhľa, te o Del dikhel sa. Amen. Džanes so phen kake, Devla, dikh miro dživipen. Devla, dikh pre mande. A te kamas tumendar te pučel, ko pes arakhel le Devlea, oda ča tu džanes. Me na kamav te vazdes o vast. Na sal ane varesavo, sar te phenav tuke, ane strana, a varesavi strana. Ko hin pro, ko hin za. Me na kamav te vazdes tiro vast. Lebo či vazdes tiro vast, či na vazdes, o Del dikhel tiro vnutro, tiri hĺbka. Le Devleske na kakhol te vakerel pal o manuš, ov prindžarel le manušes. Ale nane mište te o čhavo, e čhaj le Devleskeri, pes na arakhel le dadeja. Soske klesninďal, soske peľal, soske sal dukhado, soske geľal palal o svetos, na arakhes tut le dadeja. Nane tut oda kontakt. Nane tut imar oda ilo, phaďiľa vareso pre, vareso šiľaľiľa ane tiro džipen. No o Del tut užarel avke sar le čhas. Marnotratni sin, avke užarel tut o Del, a ne o Del so ture o naručo. A džanes so kerel? Ov te našel pal tut a te chodel tut pale, a pale kamel tut, phenel tuke o Del. Aj so savo sal, aj sisavi sal, kamav tut, phenel tuke o Del. So des le Del amenge? Tu vlastne džanes kaske dinal tiro džipen, alebo na džanes kaske dinal tiro džipen? Te dinal tiro džipen le Devleske. Le Devleske te dinal tiro džipen. Akor tu tužines pal oda dad. Ko tužinel pal o dad? Džanes so pes ačhel te lačhel, so pes te lačhel? Tu sako džives roves. Tuke na kamel te phenel: Zmenin tut. Lebo tu tut menin le pritomnost le Devleske. Tu sar aves ade, tu na aves ade. Phenďom. Dikhľal ko ade sas? Dikhľal? Ama na dine ňič. Ma avke se pohľado a dikhes, kaste dikhel tela, alebo pre kaste te vakerel. Ale av pohľado. Oj arakhes tut le čhavenca. Oj aves andre pritomnost le Devleske. Oj aves ode kaj o phral a pheňa. Aves ode kaj hin o džido Del. Aves ode kaj hin phral a pheňa, save pes kamen. Džanes so phenava tumenge? Šaven ade 10 džene. Šaven ade 15 džene te vakerel evanjelium. Ale te na la maškar tumende o kamimen. Te na la maškar tumende jednota. Te tumen tumen na kamena, na ela ňič. Na ela ňič. Avke so kera? Kada na sas lačho, koda na sas lačho, koda na sas lačho. Koda na sas lačho manuš, koda na sas lačho. Tarači čekerea pre aver džene, sar te tut odeja do poriadku. Me na džanav či mek šunďal kaj sem varekana var kaso vakeriben, ale mandar užar kaso vakeriben. Lebo me na vakerav pal jekh. A me džanav, že dava zodpovednosť, so vakerav, ale feder te vakerav sar hin o čačipen, lebo o Del dikhel miro ilo, o Del dikhel mire myšlenky, sar te phenav tuke: Joj, šukade, sa mište ela, ma dara tut, sa ela mište, sa, sa. So man glasova tut hladkinava, a na phenava tuke o čačipen. Nane čačo, phrala, phenďale? Nie je to pravda, bratia a sestry? Tumen na san, no, človek je živá bytosť, človek cíti, človek, tumen na san roboti abo otroka varekaske manušenge. Tumen na san otroka, me ma na som otrokos nikaskero, aňi upral mande me na kampel mange. Mukle vatko ma zurales abo so? Ko? Soske? Slabo ma šunďol? Konečne, Alex, pevar so kerďa. He? Palal, na šunďol ňič palal. He? No, pali kera. Mar mande slabo na šunďol, te mar aspoň o Roma na vakerena pal mande, koda, ov na vakerel, len ča vyskinel. Bo ča pal internete šunes, ov vyskinel. Varekaske da vaďinel, ale džanes, sar šunes andal lokere ľarom o košiben, o vyskišagos, adale na vaďinel, džanes, oj, sar e romňi kerel varesavo romoro, a choden pes te marel, te vyskedinel, ale čhaven sa pre košen, le romes sa pre košen, le romňi le romes katinel, maj dikhes bombi le romeske jakha kerel, abo so, abo o rom le romňake. Adale romenge na vaďinel, ale sar tu vyskinea zurales evanjelium, ada vaďinel, ada ačhel le romenge. Hej, čhavale, te pištolja, den pozores. Volavo pištoles. Da ňič, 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 muken, muken len, muken, muken. Muken le čhavoren, lebo Ježiš len tiškavel. Da ňič, muken. Da ňič, nane problem. Me ma som sikado, lebo ano Derby ada tižin kaj se poženimen čhave amen. He? Ano Derby amen imar vaj 150 maj dušel čhavore, takže te na amen na ava khangeri, ta one na khangeri. Až duj ola tumen, ne? Mište, čhavale. Rezerva. Rezerva. On nebos tiež kamery, no. Takže den pozoris. Pheneg avreske: Sal čhavo a čhaj le Devleskero. No, o phral peske me phenen sal čhavo le Devleskero, phenďa peske. Amen, amen, amen. A te sal, ta šun so leske phen. Šun so leske phen. Arakhes tut le Devleha? Arakhes tut leha? Da varekana čhena. Soske na anes požehnaňje? Soske na baros? Soske nane tute o kamiben? Soske na labo tiro dživipen avke sar kavel? Na arakhes tut le Devleha. Nane tut o prudos, nane tut oda duchovno dživipen, nane tut o, džanes so, phenav tuke, stačino te dža maškar o manuša ađahar, na mušines te vakerel, ale tiri pritomnost imar vareso kerel. Me na džanav či tu avke pherdžel, ale me he. Džavas maškar o manuša, na vakeravas ič. Ano, existuje, je piate evaňjelium, amen. Amen, ale existuje ešte jedno evaňjelium. Ešte jedno evaňjelium existuje. A vieš, ako to sa volá? Evaňjelium tvojho života. Phralale, phenjale, me kade tumenge šaj vakerav duj gone. A milioni lava, 1500, kopa lava. But, ale te tu na dživeha odo evaňjelium, nela nič. Džanes soske? Lebo manuša sledinen jekh avres. Dikhlal ko, dikhlal ko avľa nikanger, dikhlal ko les, dikhlal kala, dikhlal ko les. Ma sudzim jekh avres, ale imar muk, me zašinel te zmeňinel. A každý má právo na pokánie, každý má právo na milosť. Aj ten najväčší hriešnik má právo, každý má právo na to, aby činil pokánie a obrátil sa a doniesol ovocie. Amen. Každý má právo. Každý. Či veľký, či malý, či starší, na džanav ko. Každý má právo, aby na to sa obrátil. Preto je milosť. Arakhes tut le Devleha? Te tut arakhel le Devleha, tiro dživipen ela úplne aver. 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 Aver tiro dživipen. Lebo kana sal ane komorka, šun so pes ačhel. Aves ode sar čhavo. Aves ode sar čhavo le Devleskero. A phučes le Devlestar: Devla, Devla, avav anglal tute. Hin man bari dugano jilo, Devla, na birinav te kerel, na birinav. Varekana sar aves ane pritomnost le Devleske, na mušines nič te vakerel, ekvareste zrazu dikhes tut pro khoča. Dikhes tut pro khoča, phenes, a ekvareste vareso avel tute. Phenes: Devla, zmeňin man, Devla, zmeňin miro dživipen, zmeňin mira familija, mire čhaven. Ekvareste e pritomnost le Devleskeri avel pre tute. A džanes so pes tu vakeres? Zmeňinel tire myšlenky. Ole mek pale neprijateľi zašines leske kamer. Zašines leske kamer. Ale te ada na ela, te ada na kereha. Na mušines te avel pastoris, na mušines te avel baro manuš, te tut arakhes le Devleha. Stačino te avri džal pre ulica. A phireha pal ulica, čak te phireha pal ulica. A vakereha le Devleha, o Del tut šunel, romale, phrale, phenjale. Igen peske but kerďam bare zasadi, ča ane khangeri o Del. Džanes, nane oda čačipen, lebo tu sal e khangeri, všadzi kaj dža, či le motorija, či na džanav kaj, o Del hin tuha. O, haleluja, amen, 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 amen. But predživďinum kale vecenca. Sar džala, so, modlinas pes, sikaďas pes o Del peskeri zor. Te phenďomas o Del ča ane khangeri, nane oda čačipen, lebo Boh je všade pritomný. Boh je ten, Otecko miluje svojho syna. Miluje ťa, veľmi ťa Boh. Džanes, sar o Ježiš pes minde te bolel. Dikh, mek prvi bod vakerav, na vakerav mek ani dujto, mek ani trito, ča mek prvi bod. A kode so sas, me na džanav soske našti te džal ode, ale džas avke sar kamel o Duch Svätý. Te tut na arakhel le Dadeha. Te tut na arakhel le Dadeha, nela tiro dživipen zmeňimen. Na. Keď sa nebudeš stretávať so živým Bohom, nebudeš zmenený. Ježiš iba hľadal. On pes ucudzelas le manušen, so sigeder užarelas kana te džal te pes te modlinel le Dadeha. Džanes so kerelas o Ježiš? Ov ča užarelas kana so sigeder, oj, niko lese na vyrušinel. Či pro vrchos džalas, šun, džalas he dur le učeňikendar. Soske? Te arakhel pes le Dadeha. O Del tut vičinel pro vrchi, o Del tut vičinel, oddel sa pre mňa, oddelin tut kal mande, romale, phrale, phenjale. Me jekhvar phenav, te tut na oddeľineha prekal o Del, te tut na posväťineha, ňe budeš sa oddeľovať pre Pána, ňič na ela. Soske amenge Aleks avke vakeres? Lebo avke si. O chrisťanstvo nane pal ada, hoďa raz, dva, bum, bum, khangere, khangere, pal khangere. So olestar, te khangere na ela andro duchos, andro dživipen, te khangere ela andro ňenavisť, andro ňepokoj, andro rozbroje. So olestar? So olestar te jekh avresťa podceňinav, abo na džanav so, me na džanav, me na džanav tumare cali situacia, ani na kamav te džanel, me na kamav te džanel, me na avelem ade pal ňikaste te vakerel, ani ňikaste podceňinel, ani ňikaste dikhel tele. Me avelem sar phral, sar phral maškar o phrala, maškar o pheňa, so tumen rado dikhas. Amen, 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 amen. Amen, avelem sar khangeri tumen te dikhel, te kamel tumen, kamas tumen, amen. Kamas tumen, je to pravda. A na phenav, ňiko tumen na kamel, savore džene tumen kamen. Ale te tumen tumen na kamena, šaj kamel tumen calo svetos. Te tumen tumen na arakhena. Aleks, soske avke vakeres? Varekaske hin prezeka, varekaske nane prezeka. Ale varesave man džene prindžaren andral o derbi, varesave džene man prindžaren, že čista voda je čista voda. Ada pomožinela. Spoznaj pravdu a pravda ťa vyslobodí. Na miro čačipen, me ňič na kerďom vaš kada. Me vaš kada ňič na kerďom. Biblija phenel, že kada lav hin phurlo le Sente Duchostar. A sar vakerel pes kada lav Devleskero? Na, o Aleks, o Duch Sveti bučel to ilo. Vakerel peskeri buči. O Duch Sveti avel ande tiro ilo. A ov podvastel, ov del nevi zor, ov sasterel, ov opravinel. O, aleluja. Okej, dujto tajomstvo. Dujto. Aleks, so ada džanavas? Pa dujto tajomstvo te ada džanavas. Dujto tajomstvo hin, kľúčom k tvojmu požehnaňu, aby si rastol, je, vieš čo? Božie slovo. Ano Derbi, ano Derbi. Phenav lenge, vazden tumare Biblii. Ano Derbi, na phenav ade, na phenav maškar tumende. Phenav ano Derbi. Ani jekh paš khangeri. A phenav, vazden tumare mobili. Vazden tumare mobili. Dikhalas keci mobili lesas. Okej, Aleks, so kames ale te phenav? Me džanav, že tano mobili hin Biblii, crden peske tele, kala veci, super, okej. Nane problem. Ale šaj avke avel, tiro mobil pe šaj zničinel, tiro mobil šaj phadžol, so phenav tuke, nane tu ňisavi zaruka pro oda. Ale kade, kada lav, e Biblija phenel: Nebo a zem sa pomine, ale moje slovo ostáva na veky. Da nič, nič, o pokoj, o pokoj Devlesko. Dobre, dobre, nič sa nerobí, pokoj Boží. Okej, super. Dobre, dobre. Počúvaj. Prvo vec so phenďom, phenďom pal ada, pal o otec. O čhavo arakhel pes kaha? Dadeha. Dujto vec, o čhavo le Devleskere so kamen? So kamen te džanel? O lav. E Biblija, o lav. Tu mangavea te vakerel Zjaveňa 1500, te tu ani Biblija na džanes. A me ča sar šunava tire Zjaveňa, so phenava: Prebačin, phrala, savi Biblija genes? A dujto vec, khatar peľal. Ma chudet kavri Zjaveňa veci ani. Ekhal vakeravas ane khangeri. Dikhes, vakeravas ane khangeri. A kamav čade te vakerel. Buter džene peske but vymyšľinen ane khangeri avri. Dikhľom aňjeli, dikhľom hviezdičky, dikhľom baloni, dikhľom stromi, dikhľom kada, dikhľom kopa veci dikhľom. Me iba džal Devleha, maj 18 berš, 19 roky, a mek man Zjaveňa, mek nane, me na džanav, me som slabo tano, tu sal zreleder. Ko? Phenďe, me na sikav pre ňikaske ade. Me ňi pre ňikaske na phenďe. Me vakerav o lav, me pre ňikaske na sikav. Ništo, phenďe. Ništo, okej, super. Ideme ďalej, ideme ďalej. Vareko usvedčinel vareka. Baso androda. He? Ništo, okej, super. Super. Dobre, dobre. Ste tu so mnou? San manca? Som rado. Určite na kamav te vakerav, na džanav save bare veci, na džanav so, ale vakerav sar o Ducho le Devleskero kamel. A dikhav, džav andro oda pludos, vďaka Pánovi, chcem byť poslušný Duchu Svätému. Me, man hin tema pripravimani, na džanav so vakerďomas, ale džava ode Siklica, te birinena manca, te kamena tumen. Džava andro oda, te kamena, te na, ta na. Ale dovakerav kala tri kľuče, alebo ktoré potrebujeme, tri základné kľuče. He? Prvo phenďom, savo vakeravas? Ježišmarja. Svršeno vakeravas. Te uľidal sar čhavo le Devleskero, kaj kames te vakerel? Le Dedeja, le Devleja. Amen. Super. A to sa znamená, to sa volá ako? Vzťah? Vzťah s Bohom. Na tom to stojí a na tom to padá. Na vzťahu s Bohom. Na tom to stojí a na tom to padá. Chvála Pene, je to pravda. Na džanav kaj tane savi khangeri phireha, kaj te na džanav so džaneha, ale te tut nane vzťahos le Devleha, te tut nane, na arakhes le džide Devleha, ada Del na plňinel tiro ilo, ada Del zmeňinel tut skrze Ducha Svätého. Nič bez toho na kerela. Budeš ten istý, ten istý, ten istý. A Alex, a sar sprinčarava? No na mušinel baro manuš te avel, ale ča stačil tuke te avel le manušeha hodina, dva a džanav presne, kaj sal. Ale sar oda džaneha? Lebo oda muj leskero vakerela. Lebo Biblia phenel: Z plnosti srdca hovoria tvoje. No dikhes. Takže maj džanava, či košes, či keres pletky, či varines. Raz dva džanava. Raz dva. Vaš oda Biblia phenel, druhý kľuč. Kolosanom 3:16. Slovo Kristovo nech je vo vás bohato. Amen. Nech je vo vás bohato. Takže nisavo barvaľipen kale svetoskero na rovňinela avri o barvaľipen le Devleskero. Nič na rovňinela avri, lebo kada lav sas a Eva. Kada sveto sas stvorime le laveha. Tu the me sas stvorime le laveha. A te tu na genes o lav, te tu na arakhes tut le Devleha andro lav, prva vec, so džas te kerel, modľines tut, paľis so keres? Genes e Biblia. Te ada na keres, ma považin tut za kresťanos. Džanes so sal? Šiľaľi ladnička. Kopa maza andre zafačimen. Kopa maza, phenďe, zafačimen. A džanes so hin ladnička o ilo? O ilo zafačinel. Ačhel bar. Lebo amar tiro ilo nane, na kovľol le Devleskere lavestar, le Devleskera pritomnosť. Džanes, sar aves ani Devleskeri pritomnosť, tak tiro ilo sal kodasavo i baruno voči manuša, voči phrala, voči pheňa. Sar arakhes tut le Devleha. Ekvaš so phenes, genes e Biblia, avel e Biblia sar čokanos, a phagerel savoro ane tiro džipen, phagerel e picha, savoro so sal ane tiro džipen, zašel te phagerel, džanes soske? Lebo tiro ilo, amen, hin thodo. Džanes kaj? Andro vasta le Devleske. A so pe začal? Kana tu tut arakhes le Devleha a zašines dujto bodos te genel o lav. Ale na kake te genel sar kňižka, sar litera. Genav o tako proti phrala, proti pheňa. Ale dnes môžeš aj slovom Božím, vieš čo? Zabíjať. Vieš o tom, že môžeš, ale na kake činea, ale le lavenca. Som anglo lestor ando džive ade, a vakerava tumenge bare veci le laveha, a začinava tumen te čingerel kake le laveha, a začinava tumen te dukhavel. Božie slovo má moc uzdravovať. Božie slovo má moc napravovať. Dujto vec, arakhes tut le Devleha, trito vec, genes e Biblia. Kecivar la genes? O, ta mange stačinel jekhvar ano čhum, bo me paľis džanav sa. Abo vareko vôbec na genel e Biblia. Sar tut šaj považines za kresťanos, te Biblia na genes? Ja, ale zudavke phenďal akana, Biblia na genas, te sam i kresťana. A te kampel varekada te vakerel, ta na džanes so te vakerel. Nič, nič, nič na vakerav oda, so na džanen. A ta džanen te kerel, na, či na? To nejde robiť. Stretávať sa s Otcom, potom čo? Druhé? Čítaš Božie? Ak toto nerobíš, nečítaš Božie slovo, v tebe to nefunguje. V tebe to nejde. Lebo cez Božie slovo si uzdravený. Cez Božie slovo si naplnený. Cez Božie, všetko plné Biblia. Matúš 4:4. Človek nebude žiť samým chlebom, ale s každým Božím slovom, ktoré vychádza z Božích úst. Kada na džanav, či šunďal, ale me pačal, šunďal kada. Sar tu genes e Biblia. Sar tu genes o lavle Devlesro. Runďal imar varekane upral o lavle Devleskero? Imar sar geneas, phenďal, kada san pal mande. Bisterďal imar, so tuke o Del kerďa? Bisterďal, sar roveľas upral e Biblia? Bisterďal, sar o Del tuha keľas peskeri buči? Bisterďal, sar o Del vakeľas ane tiro dživipen? A me tuke phenava soske. O problémy, okolnosti, o pharipena, o tlaki. Ale oda ňič. Oda ňič. Šun mišta akana ke. Božia náruč je otvorená milovať ťa ďalej. O Del tuke na vyčítinel ňič. A džanes, so tuke phenel o Del? Av paš ma pale, miro čhavo, miri čhaj. Me tut kamava, savo san. Ko sam amen te vyčitinas? Ane kangeri vakeravas jekh veca. Ej, sar na avea, džas ane pekla! Okej, áno, Božie slovo hovorí o pekle. Ale soske me tut mek te bičhavav ane pekla, te mora manuš pes korkoro rozhodnul, kaj džal. Takže me na bičhavav manuš ane pekla. Dosť len im peskero pharipen. Dosť len im peskeri dukh. Džanes, kaj len vičhinel le manušen? Navráť sa naspäť do Božej prítomnosti. Navráť sa naspäť. Nech Pán ťa očistí a odpustí ti tvoje hriechy. Pali kerav. Človek nebude žiť samým chlebom. Šaj naplnines o perkale svetoha. Šaj tut davel bohatstva, šaj tut davel love, na džanav keci, duj, trin gone. Ale sar tu na chas o lavle Devleskero, te tu ča le svetostar chas. Čerpines le svetostar. Dujto veca, čerpin o lavle Devleskero z Božích úst. A kada kamav akana te phenav, sar tu genes e Biblia. O lava, džanes, so pes ačhel? Tu genes e Biblia, o Del genel tut. Na džanav, či ma nachaľilen. Lebo toto je, sar pes oprada? Božie? Sar pes phenel? Da nane ani tiro, ani miro. Je to Božie slovo. Je to Božie slovo. A keď ty čítaš Božie slovo, tak Boh číta teba. Boh číta tvoj život. Potrebuješ Božie slovo. Ma phen na kampotke, me ma ča modlinava. Modlin tut, ča modlin tut, dikh kaj tut dochode, te na genea e Biblia. A či avena tut ola jekh vedra, ale nič spoločné le Devleha. Sa avľi andral e Biblia. Ma ker kala veci, bo šaj raz dva falošné učenie. Raz dva. A me džava ane kangeri te phenav sa vedene ane kangeri. Prebačin, kode tuke ačhel ane tiri kangeri, kode kaj kames. Ma kade, ma av te vakerav se veci. Je to pravda. Lebo šun, me vyšetlinava vi. To znamená, prvá vec, so phenavas, vzťah s Bohom. Syn a Otec. Dujto, so phenďom? Božie, bi ada našťiďas doreder. Trito, akana ke so avel, so phenďa nas trito, so kampel? Láska. Láska prichádza, keď máš vzťah s Bohom. So? Slovo. So phenďa nas trito? Modlitba. Akana vakerďom vzťah. Modlitba. So? Život? Keď máš vzťah s Bohom, nikda na džaha te vakerel le Devleha, te tu na avea čaro le Devleske, lebo to je už v tebe, ten Boží život je v tebe. Ty vieš, že ideš pred Bohom, ty si narodený z Boha, ty vieš, kde ideš. Ty vieš, čo? Modlitba. Čo je to tretie, ktoré potrebujeme do života? Ko phenďa? Pokora. Zroleder. Modlitba. Vzťah s Bohom, Už tam sa modlíš, lebo bez vzťahu s Bohom nedá sa, musíš sa modliť. Dvojto hin so? Božie slovo. Trito? Modlitba. Džanes so hin modlitba? Modľinďa tut imar tu vaš o manuša, alebo vaš tuke, a dikhľa vaš za vecene tiro džipen pes ačhile? A kos tu jekvares te šunel tut o Del avri? Phenav tuke kos sal, tu sal čhavo a čhaj le Devleskeri. A tu kana tut modľines, dosar te pes o Ježiš te modľinďahas. E modlitba phundravel o dživipen, e modlitba phandel o vudar le bengeske, e modlitba anel tuke dživipen. E modlitba hin tvoje duchovne dichanie. Sar tu tut na modľines, tu na dichines duchovne. Duchovne dichines. Duchovne dichines. Te tu tut arakhes le Devleja, genes e Biblija, a modľines tut. Džanes so pes toha kerel? Ty si iný človek. A na mušav tuke vareko te phenel, imar čas dikhava pe leske, čhavale, kale manuša pes vareso kerel. Kames okale vecen te davel obnovimen? Šaj ačhes pre peste benge khangeri. Môžeme sa postaviť? Ak chceš, ak vnímaš vo svojom srdci, ak vnímaš vo svojom srdci, že potrebuješ naspäť sa